droeneuh ulang istighfar tamah Rabbighfirli, pintoe rezeki terbuka lebar, rezeki dimeusak-sak itamong berkat orang tua. Nyang keudua, neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng syik. Nyoe inoe mak neutoe i gampông, walau droeneuh gasien hana peue neubloe sapeue, óh beungoh neujak bak mak sigoe seupôt sigoe. Ban beungoh-beungoh beukah neujak bak mak, mak sehat, sehat neuh. Ayah sehat, sehat. Mak, ilôn hana rezeki, mak, lôn po sapeue, doa keu lôn mak beuh, lôn jak keureuja, gét neuh. Seunang até mak, terbuka pintoe rezeki. Andai kata mak ngon ayah jiôh cok HP telepon, "Assalamualaikum, Umi." "Waalaikumsalam." "Kiban mak, sehat neuh mak?" "Sehat neuh hai." "Ayah?" "Sehat." "Na gét teungeut ayah mak?" "Kok gét teungeut ayah, suboh-suboh tan bunoe." Ya, meunan. Bah inoe mi kutanyong bak droe, nyoe droe nyang beutôi-beutôi ma, kon ma harab péng bak aneuk. Sidroe aneuk hana péng meukeudroe tan péng, bèk la'an ibi geutanyoe. Tapi beungoh sigoe saweue tanyoe, seupôt sigoe, beungoh sigoe telepon tanyoe, seupôt sigoe, lôn tanyong bak droeneuh nyang ka jeuet keu ma, seunang neupeuhan. Seunang até ibu pembuka pintoe rezeki. Di Singapura, Cina, icok mak ipeuduek ateueh kursi roda, ihue-hue ban saboh nyan. Peue nyang ipajoh ipeuab keu mak, pakon dianggap lé Cina mak tuha hoki penarik rezeki. Itu yang makin tuha makin kubah rumoh. Idang duek rumoh dah hon meujak. Meurah-rah ira nu meusaboh nyan kuto gob-gob. Mak iya bakoh dah lazim. Ah, bèk meunan. Nan deungoe. Ka han ék tabalah jasa ureueng chik sebagaimana ureueng chik geutanyoe jameun. Ci bayangkan bak duek. SD tiep beungoh meunoe jaroe, nyoe bukon? SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon. Na tajak kuliah, kuliah 4 thon, 16 thon. Hana jak kuliah, jak u dayah. Hana putôh-putôh beulanja, hana péng lakée péng, lakée péng. Sidroe ureueng chik hana pernah diteubiet bahasa, neuk bèk kalakée péng, hana péng, tidak. Tapi yang namanya ma atau ayah demi aneuk tetap geukireuh-kireuh pat nyang na, hana geumutang demi keu aneuk, beutôi bukon? Aneuk droeneuh si kakak ipat i Banda Aceh kuliah, "Mak, na neuk kakak peureulèe péng skripsi, Mak." Hana geumutang geukirém keu aneuk. Nyoe bukon? Tanyoe aneuk i dayah, "Mak, lôn peureulèe péng bloe kitab." Hana geumutang. Tapi pakon malam nyoe, watèe dum noe ka rayeuk boh sapai ubé-ubé raya ka, geulakée péng lé mak 20 ribèe, 30 ribèe, tateujeuet peugah hana péng. Nyoe lôn mohon bak droeneuh hai abang lôn nyang muda-muda, watèe geulakée péng lé ureueng chik, bèk neupeugah hana péng, neujak mutang bak gob neucok ureueng chik neuh. Mak tanyoe tameukiban tanungki geujak. Ya tueng upah seumula. Keumita cula caloe sideumi keu aneuk. Tapi pakon tanyoe aneuk tega-tega nyan meunan keu ureueng chik. Ya lôn mohon bak gata aduen-aduen lôn para pemuda. Leubeh-leubeh ka nyang umu 20 thon bateue nyang ka neukeureuja beuna malèe ngon ureueng chik. Luar biasa peujuangan ureueng chik keu aneuk. Nyoe leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong lom, deungoe kupeuingat beu. Deungoe beu. Droeneuh nyang jeuet keu peurumoh kamoe, bèk gara-gara droeneuh durhaka kamoe lakoe nyoe ngon ma meu. Neupeuingat lakoe, "Ayah, ka 2 thon hantom tawoe bak mak, peue jeuet hana woe lé. Leubeh-leubeh teuh mak meugang. Ayah, singoh mak meugang. Na ayah kirém péng keu mak, ka na geubloe bacut sapeue keu mak meugang. Ka hana geupajoh kosi geubloe aneuk-aneuk udeueng, aneuk-aneuk muloh." Iseuôt lakoe hana péng lôn, andai kata na péng bak droeneuh kheun, "Ayah, empat na péng lôn 300, ayah kirém lé keu mak u gampông, nak geubloe peue-peue nyang jeuet." Nyan barô peurumoh. Inai geumpang na peurumoh model nyan. Jeuet pula ka oi dan. Asai ka leubeh tajok keu ma bacut, nyan muka-muka lagèe umpang teubun. Ya Allah. Ai, adak meudeh meunoe neupiké mantong, meunyoe ulèe neupah, meunyoe ulèe neupah. Han keurumpok meukawen ngon lakoe nyan meunyoe hana ma tuha jih. Han keurumpok éh ngon lakoe nyan meunyoe hana ma tuha jih. Muphom, muphom, muphom. Ilakoe pih lawét nyoe hana meudeh, oh, pih saleh hana meupuak. Iya keu peurumoh ngon keu kodim ka iya keu peurumoh. Nyang neupeugah bak droe ureueng agam. Lakèe meu'ah, adak teungku kupeugah cit. Itanyoe remot rumoh tangga bèk jok bak ma aneuk miet. Oi, remot bèk jok peurumoh. Meunyoe remot neujok peurumoh, salah kontrol. Teungoh nonton SCTV, ka icok RCTI. Teutap ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Beuhayeue that peurumoh, pangkat, gaji le peurumoh, teutap tunduk keu lakoe. Lom lakoe hana ngak, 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 ngak rumoh. Ya Allah, bak mak lakèe idin. Ho teuh, Dek. Ingat lôn keu mak. Cena lôn nak woe Sigli, inoe poh 8 beungoh. Untuk seupôt lôn gisa lôn keunoe. Ikheun lé peurumoh. Bèk neuwoe. Lôn jak sikula, si adék nyang cok sikula. Lôn jak ngajar. Hai teuingat that lôn keu mak, bèk neuwoe uroe nyoe, uroe Minggu neuwoe. Uroe nyoe teuingat Minggu keu iwoe. Na pungo peurumoh? Oh, pungo. Ladôm gèt lakoe lakèe, hai tabi idin lôn woe, siat tabi idin tumpang ié. Hai. Neupiléh lôn peue neupiléh ma neupiléh? Nyan. Oi, ureueng agam. Nyan meunyoe peurumoh ka model nyan bahasa, nyan tanyoe ureueng agam beumeuagam bèk lagèe bencong. Peurumoh kon jitok. Pajan ka kreueh su keuh. Ilôn ma kusaboh. Meuninggai nyan hana ma kulaén kah. Uroe nyoe meuninggai siribèe laén likot. Ka pike lagak tahi keuh. Igoe mantong lah nakèe uet uroe. Ya, ladôm peurumoh congklak-congklak that. Bèk meunan, mak. Na deungoe, Umi? Nyoe neueu neupatéh haba lôn. Meunyoe uroe nyoe mak tuan hana brôk akai, tapi hana mé neueu mak tuan. Hana mé neueu yah tuan. Nyan meulintèe droe singoh dua kali lipat hana mé kalon droe. Nyan beuyakin. Muphom? Tanyoe ureueng agam memang nyan kon bahasa neupiléh lôn, peue neupiléh ma. Cit hana turi piléh. Kalau kupilih si istri, apa kata si mama? Kalau kupilih si mama, entah bagaimana si istri, lebih baik kupilih kedua-duanya. Inoe meuseumeunoe, taneuk piléh ma teuh, peurumoh pih luar biasa peujuangan. Taneuk piléh peurumoh, yeh pat ma teuh. Kiban peujuangan peurumoh, ipeulahé aneuk tanyoe, ibi bu aneuk tanyoe, ibi susu aneuk tanyoe, tabeudôh éh talakoe teungoh sôk bajèe peutak keureuja, tawoe bu keu masak, maka nyan bèk neukheun-kheun neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh. Siat han piléh kamoe. Tapi meunyoe lôn, meunyoe lhèe goe neukheun ma kupiléh. Oi, magam bacut. Ladôm lakoe ka meunan neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh. Lôn piléh gata. Nyan meunyoe na ureueng agam model nyan inoe geumpang, neukoh agam-agam neujok kasèe. Hana mampu meucapé. Poma tanggong sibungong meulu sithon, poma hana mangat bu, neuduek neudong ngon neuéh, poma hana meurasa guna, guna, guna. Guna mak ngon abu, cuba, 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 takira sigeutu. Jasa poma ngon abu, hana neusoboh hareuga. Jasa poma ngon abu, hana neusoboh hareuga. Guna, guna, guna. Guna mak ngon abu. Perjuangan orang tua nomor satu. Limong boh ié nyang na bak mak hana soe bayeue. Nyang peurtama ié keutuban nyang bicah watée geupeulahé. Nyang keudua ié darah nyang rôh. Nyang keulhée ié susu nyang tacok seulama 2 thon. Nyang keupeuet ié mata mak nyang rôh geumeudoa keu aneuëk. Nyang keulimong ié reuôh ma apôh apah bak geuhiroe aneuëk. Hana soe bayeue. Nyoe lôn mohon bak droeneuh ureuëng syik lôn, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng agam. Walau tameukawen keudeh u Jakarta, syurga mantong di bawah telapak kaki seorang ibu. Beruntunglah geutanyoe nyang mantong na ureuëng syik, beruntunglah geutanyoe nyang mantong na ureuëng syik, beruntunglah geutanyoe nyang mantong na ureuëng syik. Cukôp jai ureuëng nyang hana lé mak geuh. Pengen beuna mak, pengen geujak mita syurga bak mak, tapi mak hana lé. Maka lôn mohon 10 jaroe ateueh ulée. Geutanyoe han ék tabri keu ureuëng chik, geutanyoe kon ureuëng kaya, tapi meudoa bak Allah, "Ya Allah, lôn han ék lôn balah jasa ureuëng chik, ya Allah, tapi neubri keuseumpatan keu lôn, ya Allah, beu ék lôn peumulia ureuëng tuha nyan, ya Allah." Amin. Selanjutnya, nikmat nyang keulhée, nyang keudua lahé Nabi, nyan droeneuh ureuëng inong kôb ramé neuh malam nyoe. Nyoe ureuëng inong hebat beureukat lahé Rasulullah. Yoh gohlom lahé Nabi ureuëng inong na yum, ureuëng inong na hareuga. Hana. Oh, abi nyan lakée meuah tangoh. Nyoe amplop nyoe sang ka isé. Hana pok jok, hana peunan deh. Enteuk na tanyong laén, na jok laén. Na hana di watée nyoe tapeuék awak nyang keunoe dulu, habéh watée lôn 15 minét tu. Watée rab 12. Dan kira awai ék meunoe kon na oleh-oleh keu awak nyoe. Enteuk lôn tanya jawab, nyang meunang lôn bri hadiah. Ya, pih hana ilée preh lé. Nyoe na watée tanyong enteuk na peue nak peugah laén. Pat hadiah hana habéh bagi bilom. Bukan. Peue nyoe? Oh, nyang pat bèk aneuk miet kali nyoe. Bak ma aneuk miet tu nyang tadi nyoe. Doi. Nanti Allah meudoa manoe hana paih lé mo. Wah, wah, hebat ureuëng inong beureukat Nabi Muhammad, yoh gohlom lahé Nabi ureuëng inong hana yum, hana hareuga. Teumasok Saidina Umar. Saidina Umar, ureuëng nyang tanom aneuk dara udeb-udeb. Geucok aneuk geuba u likot moh geukueh uruek, udeb-udeb geutanom. Nyan ban keujam, nyan ban palisnya jahiliyah. Pakon hana mé kalon ureuëng inong, ureuëng inong han jeuet ba lam prang, ureuëng inong jeuet keu aéb keuluwarga. Teutapi lheueh lahé Nabi Muhammad memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga ureuëng inong begitu muli, ureuëng inong begitu hebat berkat perjuangan Rasulullah. Nyang ka jeuet tanyoe agam bèk deuet-deuet ureuëng inong. Bèk thok-thok ureuëng inong, pakon perempuan makhluk nyang paleng le. Ureuëng inong makhluk paleng halus. Aku pakai halus. Hai lah ureuëng inong pakon kitab perempuan menjadi seorang ibu. Hai dan. Ka jeuet mak meutuwah, lôn tanyong bak ureuëng inong nyang na di gampông Leupue. Nyan baru bri hadiah nyoe. Ha. Iya, dua boh bloe. Nyang na dong cok ulôn tu. Ci tunyok jaroe lam kawan ureuëng inong nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Hana? Na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Ci tunyok jaroe. Karena Nabi neupeugah, "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Si meurangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, ci tunyok jaroe nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Na peue hana? Pat. Pat. Duek goe. Warbe teungoh siuroe. Nyang ka leubeh that lôn 200 ureuëng nyoe. Mak, beu le meuseulaweuet, pakon lôn peugah meunan, deungoe lôn peugah. Cit beurangkasoe meuseulaweuet siuroe 1000 goe, han ilée geupeumaté ureuëng nyan meunyoe gohlom deuh syeuruga. Cit beurangkasoe nyang meuseulaweuet simalam 400 goe, ba'da insya. Bunyi seulaweuet beumeucéh kiban, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina." 400 goe simalam neuplè reuzeki lé Allah neujok keu hamba nyan. Dan yang kedua, manusia yang paling disayang Allah, manusia yang paling dicintai Allah, tidak lain tidak bukan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga taubat Nabi Adam diterima berkat nama Muhammad. Dan Nabi yang paling sayang keu umat, Nabi Muhammad, tajak bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, syafi'ni, neubi syafaat keu lôn." Peue geuseuôt? "Nafsi." Na teuingat neujameun mak bak meulasah lheueh maghrib? Seutia that-that Nabi Muhammad. Na teuingat neuh? Jeuet neuh. Cikheun. Satu, dua, tiga. Beudeungoe lôn kheun. Reuloh kasé-kasé gob. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Paleng sayang keu umat Nabi Muhammad. Padahai mak droeneuh kok mangat meuseulaweuet na mak. Seulaweuet jih hana payah peurama nyan lheueh suboh neuduek dang-dang di uroe siribèe goe lheueh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, atawa sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, tinggai beu-o. Teungoh ceuroh eungkot cok aweuek. Inoe peue ikheun aweuek? Aku pikir cangkôi. Cok eungkot tiek lam. Peue lam donya, lam langong. Tri, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Teungoh beungoh cok jampoh sampoe bro. Salatullah, salamullah. Cok gosok-an geumusok. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Pasoe sinyak lam ayôn. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Sinyak teungeut lakoe meugroe-groe. Hai tem teungeut lakoe, ayôn lakoe-lakoe. Tapi bèk pasoe lam ayôn beukah ija. Bak ulèe peuratah mak yok-yok. Oh saiba, oh saiba, oh saiba, tidurlah oh papa. Ilong yakin meunyoe papa tuha teungeut, meunyoe papa muda pasti geubeudôh ho geujak hum. Berselawat. Di mana saja ada majelis salawat, yakinkanlah Nabi dan malaikat akan datang. Hai. Na pakat tameuseulaweuet 2 minét bak dayah nyoe? Neuseuôt beuramé-ramé, na pakat? Oke. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wa. Ya Nabi, salam alaik. Ya Rasul, salam alaik. Ya Habibu, salam. Salawatullah. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Imamal. Beuleu meuseulaweuet na deungoe mi. Hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Jeuet-jeuet lamé aneuk teumeuhai beureukat Nabi Muhammad. Kawasan Leupue padum pasaran? Ha? 30. 30. Syukuran hi. Dan neupeugah 25 hana teuingat neuka aneuk muda hana sayang. Neueu aneuk muda, pak likot ni. Adeueb dai. Gohlom meukawen kuneng, misai pih kuneng. Mita hék, mita péng. Ngeri that mak. Ku aneuk muda mita péng weuek ku. Nyang ék u, ya Allah. Mulai dada icong u deungon. Nyang ba pabrik keliling pih, ya, masya Allah. Lé leuhô ka meulayi jih. Dong, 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 dong. Watée geujak cok uroe kok ganteng. Watée geuwoe seupôt, umpang lheueh ngon gobnyan rab saban hi. Aneuk muda, kalon keunoe, bék rhot seumangat. Jangankan 20 manyam, 50 pun kita tantang. Tapi syarat, peurumoh nyang 20 manyam nyan beumuphom agama. Bék 25 manyam meurumpok peurumoh, la ra'du wa barku. Reudok hai teupeu kilat leubeh lam teungak ngak, teungak ngak i rumoh. Tayue jak ukeue, jak u dapu. Tayue rah pingan ipajoh bu. Ngon tanyoe sabe karu. Ujong-ujong cok ujong-ujong ba bak teungku. Beuna agama peurumoh. Ya, ho aneuk muda nyang golom kawen, pat. Likot nyan. Kalon keunoe, kupeurunoe resep kawen. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal. Mita ureueng inong lé gata peuet peukara. Nyang peurtama, bi jamaliha. Beulagak. Keupeue lagak? Bék dua dapu. Syarat mita lagak, lhôh droe lé. Nyang muda-muda, woe treuk dam kaca lhôh droe. Nyang igoe matic manual. Meunyoe muka lagée ulée moto 300, mita rab barô lagée labi-labi mantong. Hi lagée hi 300 hawa keu hai XJRG, hai lam. Na soe até ma. Ya, nyang keudua, bimaliha, nyang na harta. Bék sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhée, binasabiha. Na peugah nasab kalon mak jih pakiban, yah jih pakiban. Bék sampai keuturonan lamiet. Na surah juga binasabiha, mita peurumoh nyang le bijéh keuturonan. Bak adat, hakikat pulang keu Allah. Meunyoe keuluwarga jih ramé, insya Allah trok bak tanyoe juga ramé keuturonan. Karena tujuan meukawen kon jak mayang-ayang, peutit untuk memperbanyak umat Muhammad. Teupeugah Nabi, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata, dubna le, beubék iteumé kreueh ôn punyueng. Abu, lôn mohon. Neukarat dua boh sapo treuk. Hak ék neubeudôh neuteuk nyang keunan beutrok. Ya hai. Aneuk dua boh, rhot lam krueng saboh. Jak kalon moto koh padé, tamong lam musém koh padé saboh kabeh. Peusit lagée-lagée item maju. Nyoe ureueng inong deungoe lôn peugah. Sigoe meulahirkan sigoe duroh dosa. Sigoe meulahirkan sigoe duroh dosa, neupeuampon dosa lé Allah, sigoe meulahirkan. Nyang keujeuet malam nyoe, kira-kira droe le dosa, eunteuk woe dakwah. Peugah bak ayah, "Ayah, ya mama, mamak kok jai dosa." Meunyoe ayah carông, ka beureh. Meunyoe roh ayah bangai, nyan, man dosa kah peurusan kèe. Nyang keujeuet paleng hék tameukawen ngon ureueng bangai. Adak kamoe teungku tameurumpok peurumoh bodrek nyang payah saba cit. Malam peurtama sunat dang pintoe kama baca kulhu lhèe goe, falak lhèe goe, an-Nas lhèe goe. Baca doa Allahumma jannibna, doa berhubungan. Bèk ganggu lé Iblih. Meunyoe peurumoh muphom peue ikheun, "Ya Allah, lakoe lôn geubaca doa, bèk goda kamoe lé Iblih." Meunyoe roh peurumoh bangai, "Oh, bèk sama dia hinan keunoe ju." Ha. Wah, susah tu. Ha. Boh kai lé, hana deungoe lé, yo. Nyang keupeuet, saboh treuk, mita dara barô diniha. Teunyata watèe geupeugah din nyang keupeuet nyoe jeuet keu adet bagi lhèe likot. Peue makna? Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan, meunyoe hana agama. Maka hai aneuk inong, meunyoe gata lagak wajah, kamoe hanya mampu menatap wajah gata. Tapi meunyoe gata lagak akhlak, kamoe insya Allah menetap lam jiwa gata. Nyang kapai, kapai, ya. Nyan maka peugötlah akhlak beugöt. Aneuk muda meukawen ureueng inong nyang muphom agama. Ka bangai droe agama, beumeurumpok ma aneuk miet nyang muphom agama. Pakon Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Al mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông han carông aneuk tergantung bak peurumus, bak peurumoh. Meunyoe mai carông, aneuk carông, meunyoe mai teungak-ngak, aneuk nggik-nggik. Neu mak jameun, ingat lôn. Teungoh geucop-cop ôn juk moh. Na aneuk ubeuet geupeurunoe aneuk sifeuet 20. Allah wujud qidam baqa. Mak jameun. Teungoh geupéh alat, keuneuk pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal. Mak jameun. Mak inoe jeuet geulam. Cok sinyak, pasoe lam ayôn, culok syok. Blub. Dededen, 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 dededen. Mak jameun lam ayôn geupeurunoe aneuk. La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thaibah aneuk beukai tamaté. Mak jameun. Ureueng nyang pandai teumalam, aneuk ka hana payah ayôn lé, mak teuh uroe hana boh laén. Meunyoe kon uet bateuh, uet u yup, uet bateuh, uet u yup. Nyoe keu nyan buet. Uet, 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 uet. Teuh uroe main TikTok, ma ngon aneuk saboh lumbôi. Apa deal? Meriah tahe. Copah dua keunan. Saboh lumbôi, ma pungo aneuk teudeh ya. Igeumpang tinggai peue meriah tahe lé boh nyoe. Neupike hana awak geumpang main TikTok. Dum! Ilôn pernah buet laén deh ureueng awak. Kujingeuk, ya Allah, ya Karim. Umi, bèk akai meunan, na deungoe mak? Göt hana göt aneuk teugantung bak mai. Kamoe lakoe ureueng jak, beungoh meujak seupôt muwoe. Ka jeuet ho aneuk muda mita peurumoh nyang muphom agama. Pakon? Bak tanyoe agam bibit, bak peurumoh lahan. Bibit unggul, lahan subur, panen hasil memuaskan. Bibit kureueng göt, lahan beugöt. Nyoe di bibit-bibit kom lahan-lahan kareueng, pane jeuet keubuet. Tapula-pula na göt-göt catok batah sapoh item. Muphom, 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 muphom. Bukai lé, hana deungoe lé, ha. Wah, bangsat, padum boh ka. Yang pertama mempersatu umat, yang kedua lahé Nabi neuangkat derajat ureueng, yang keulhèe Nabi lahé lam jahiliyah, jahiliyah peumabok, jahiliyah peunjudi, jahiliyah peuzina, neudakwah lé Nabi, gadôh mabok, gadôh judi, gadôh zina. Nyoe geutanyoe masyarakat Lupu, malam nyoe cukup ramé tajak deungoe dakwah karena cinta Rasulullah, karena sayang Rasulullah. Pinah lam gampông bèk na lé mabok, bèk na lé judi, bèk na lé zina. Mabok nyang paleng parah uroe nyoe psikotropika. Apa itu psikotropika? Dua macam. Berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, berbentuk tepung putih geukheun deungon sabu-sabu atau saka atau éh. Lawét nyoe idéh bak kamoe hana ikheun lé toke sabé. Peusit toke leupie. Nyoe sabé nyoe program kafir untuk menghancurkan generasi Islam lewat peuanco saraf generasi. Ureueng Islam, ureueng tem muprang, jameun keu jameun, tanyoe Islam tem muprang. Saat Belanda iprang geutanyoe ngon meriam iba ubé raya meriam, ubé boh u ruhueng. Meriam Belanda, kon meriam Meulina. Meriam Meulina Jakarta. Nyan lôk ikôt prang. Nyan meriam jih bina rumoh. Buam. Tapi ureueng Aceh hanya ngon bambu runcing. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geulawan musoh. Payah gulong lapak jak woe. Maka ureueng Aceh ureueng tem muprang. Tetapi uroe nyoe kafé ka carông. Akan diserang geutanyoe uroe nyoe lewat sesuatu yang memabukkan, yaitu sabu-sabu. Iban turun, kan tiep malam. Buklam lôn tuan pidato i Beungga. Bunoe lôn woe, malam nyoe keunoe, malam teungoh i Lhok. Dari Lhok langsung u pondok lagi. Thuk, itujoh cong bui nang. Nyan lhèe boh bui teuk, peue ipreh, peue ijak laén. Anu, bui hana kai, saboh bui inong hana imeuramiet inan, ho laén ijak. Ureueng na kai. Tapi karena kaheng ngon sabu-sabu. Mai lakèe poh, kamoe teungku hana yum, mai lakèe poh. Nyang keujeuet kupeugah bak droeneuh mak uroe nyoe beuteupeue. Tukang bantu kafé uroe nyoe untuk poh bansa Aceh. Kon gob ureueng Aceh sendiri. Lôn tanyong cit seuôt. Mak, sabé nyan nyoe produk kafé bukon? Sabé iproduk lé kafé ka. Nyang puwoe sabé keunoe u Aceh ureuëng kafé peue ureuëng Islam? Nyang mukat sabé di Aceh ureuëng kafé peue ureuëng Islam? Nyang edar sabé lam gampông ureuëng Aceh peue ureuëng Islam? Sama dengan ureuëng Islam uroe nyoe nyang meukat sabé, nyang puwoe sabé, nyang beking sabé, nyoe ureuëng Islam nyoe ka jeuet keu kaki tangan Yahudi untuk menghancurkan Islam.